lukai itu terlalu berat untukku. Yang akan terjadi Wah, ini seban caknya sebenarnya. mestinya kau sadari itu. Hatuh! Apa? Ular. Apa dia? Berapa kilometer? Mana? Di mana? Hah? Longe, itu dalam TV gitu. Ular terpanjang di dunia, 4 kilometer. Apa kak yang dari ular? Apa? Mana nak cek lah? Mana nak cek lah? Apa ya? Apa ikon aja? Itu video mereka. Video mereka tu, lah tu kita-gitunya. Nah. Nah. Ya. Posisinya.